Үтүө күннэн күндү Тэтим Саха радиотын истээччилэрэ, күөх экраны көрөөччүлэр бу түгэҥҥэ Тэтим чааһыгар айар дьон биэрии саҕаланар, салгыы айар дьон аартыктарынан биһиги айаннатабыт. Микрофоҥҥа Мария Свинобоева, режиссердар Мария Новгородова уонна Николай Слепцов Айдын үлэлиибит. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта Блатын Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын Саха Республикатын народнай артыыската Домна Васильевна Уйгурова биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр. Домна Васильевна үтүө күнүнэн! Үтүө күн буолла. Дьэ, бүгүн биһи студиябытыгар сөбүлэһэн кэлбиккэр биһиги махтанабыт бастатан туран. Уонна тон кэпсэтиибитин саҕалыахха. Дьэ, бу эн олоххор артыыс идэтэ хаһан баар буолбутай, хаһааҥҥыттан бу баҕа ыра санаа оҥостоҥҥун дьэ артыыс идэтин ылбыккыный? Ити холобурун мин оҕо эрдэхпинэ даҕаны оскуолаҕа да үөрэнэ сылдьан улахан артыыс буолан айахпын ииттиэм диэн төбөбөр да токкуй суоҕа. Тоҕо диэтэххэ мин оччотооҕу санаалар санаабар артыыс диэн наһаа уһун, наһаа кырасыабай, наһаа талааннаах эрэ дьоннор артыыс буолаллар диэн саныыр этим. Онон олох даҕаны ол артыыс буолуом диэн өйгө да суоҕа. Ол гынан баран дьиктитэ баар оҕо сылдьаммын ити алталаах ити биэспин иин ааһан эбитэ буолуо. Көтөрдөөххө төрөөбүт үөскээбэр үөскээбит учаастакпар пиэрмэҕэ биир кыыстыын оонньуу ыаллаах буолан оонньооччуппут. Онно буоллаҕына Кини миигиттэн быдан сааһынан да улахан этэ гынан баран миигин кытары наһаа үчүгэйдик ыаллаах буолан оонньуур этибит. Онтон биир үтүө күн кыыһым олох миигин кытары оонньообот буолан хаалла, аккаастанна. Мин ааттаһа атаан атаан, ону буолла кини олох куота сылдьар буолла. Мин онтон наһаа хомойоммун, кэлэйэммин, бэйэм бэйэбэр онно андаҕар биэрдим. Мин ити кини курдук буолуом уоҕа олох. Хайдах маннык үчүгэй оонньууттан аккаастаныахха сөбүй? Мин үйэм тухары оонньуу сылдьыаҕым кини курдук буолуом уоҕа диэн андаҕар бэриммитим. Ону өйдөөн хаалбыппын. Онтон буоллаҕына, ону ити бу сааһыран баран токкуйдаан көрдөхпүнэ, Ол андаҕарбын үөһэ үрдүк айыыларым барахсаттары истэннэр арааһа миигин артыыс гыммыттар дуу диэх санаам кэлэр билигин. Тоҕо диэтэххэ оннук баҕа уоҕа кыдьык. Ол гынан баран оҕо эрдэхпинэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьыахпыттан хоһоону ааҕарбын, хоһоону хомуйарбын үрдээҕин оччолорго дэлби туох тэтэрээттээх буолар этибит. Таптаабыт, сөбүлээбит хоһооҥҥун тэтэрээккэ устан куруук илдьэ сылдьан ааҕар. Вот онон буллаҕына онон дьэ ол хоһоон ааҕарым иҥин буолуо. Драм кружок иһин диэн биһиэхэ уох этэ гынан баран ол литературнай кружок иһин диэн баар этэ онно сылдьар этим. Онтон буоллаҕына экзамен туттара сырыттахпытына, ону бүтэрэрбэр экзамен туттара сырыттахпытына арай Оччолорго Үөһээ Бүлүү Сидор Барахов оскуолатыгар инньэ алталыы ону сиэҕэ дылы кылаас уон кылааһы бүтэрэ. Оннук элбэх оҕо үөрэнэр этэ. Тоҕо диэтэххэ средние школалар оройуон киинигэр ахсааннаах этилэр. Ол иһин тыаттаан иһин бары кэлэн бары Үөһээ Бүлүү сыантарыгар үөрэнэр этилэр. Онон элбэх оҕо ууну бүтэрэр этибит элбэх баа буолан. Инньэ тыһынчаннан оҕо оскуолаҕа үөрэнэр быһыылаах оччолорго. Элбэх оҕо буолан. Онон буоллаҕына Ол биһиги бүтэрэрбитигэр түөрт онус кылаас бүтэрэр этибит. Ону буоллаҕына биир үтүө күн арай туох линейка мустулар онус кылааһы бүтэрэр оҕолору барыбытын Дьокуускайтан артыыс кэлбит. Эһигини кытары көрсүөн баҕарар диэн дириэктэрбит Дмитрий Спирдинович мунньан арай биир орто тэгил уҥуохтаах Эдэргэ оччолорго эдэр буоллаҕа дии. 66-ҕа бүтэрбит ата 69 сылга ыл ити. Онно дьэ артыыһы таһаарда уонна ол артыыс Москваҕа Щепкин үөрэҕэр хайдах үөрэммитин, хайдах артыыс үөрэҕэр үөрэтэллэрин, хайдах үлэлии сылдьарын иҥин наһаа үчүгэйдик кэпсээтэ уонна мин эмиэ бу Үөһээ Бүлүүттэн Оҥхойтон төрүттээхпин Сиимэн Бөтүөтэп диэммин диэн дьэ үчүгэй баайдык билиһиннэрдэ уонна дьэ быйыл Москваҕа артыыс үөрэҕэр туох хомуур буолар. Онон дьэ бу онус кылааһы бүтэрэр оҕолортон баҕар биир эмит оҕо артыыс үөрэҕэр барыа диэн дьэ мин туохтуубун баҕа санаалаахпын ол иһин хассын. Дьэ хаһысыар да хаска эрэ диэбитэ, ону билигин өйдөөбөппүн. Кэлээриҥ артыыс буолуон баҕалаах, миигин көрсүөн баҕалаах диэн арай эппитигэр дьэ саҥатыгар иһин уонча оҕо баҕалаахтар оттон аһаа ол интириэһиргээбит дьоннор кэлем кэлэммит арай көрүдүөргэ сылдьабыт ону туохха кэлиҥ ээ уох бэйэм дэһэ дэһэ сылдьабыт онтон дьэ хиимэн бөтүөтэби көстөр оҕолор киириҥ диэн хайра кылааска киллэрдилэр дьонно бары укуһуку киирдибит инньэ гынан дьэ ол Сиимэн Бөтүрүөбүс аан бастаан биһигини ол уонча оҕону таһааран хоһоон аахтаран иҥин ырыаллатаан инчэ инник бэрбиэркэлээтэ ол кэнниттэн бэйэтэ хоһоон аахта монолог аахта ол бугурда эмбиэккэ курдук утары олорон Дьэ мин онно тыыннаах артыыһы уун-утары көрөн олороммун, бу артыыс диэн ту киһини абылыыр күүстээҕин, дьикти даҕаны бу артыыстар диэн оһуобай дьоннор эбит диэн мин сөҕө-махтайа олох киниэхэ сүгүрүйбүппүн, олох наһаа сөхпүтүм. Тоҕо диэтэххэ, ити улахан артыыс Оччоттон даҕаны кини айылҕаттан айдарыылааҕа, киһини абылыыр күүстээҕэ, кини куолаһа, уопсайынан олох атын артыыс этэ кини, оһуобай атын киһи этэ. Олох инньэ гынан олох миигин кини онно абылаан турар. Онон буолуо, дьэ бу артыыстар диэн оһуобай дьоннор эбит диэн оннук өйгө-санааҕа киирбитим гынан баран онно баран туттарсыам диэбэккэ сылдьыбытым экзамен дьалхааннарыгар. Ол гынан баран ээ онно барарыгар кини эппитэ дьэ маннык-маннык бэлэмнэнэҕит туутуй үгэ хоһоон ол бу монолог эҥин диэн бэлэмнэнэҕит ырыа эҥин диэн дьэ үбэлээн баран барбыта уонна барар эппитэ Дьокуускайга тиийдэххитинэ миигин булаарыҥ мин эһиэхэ консультациялаан көмөлөһүөм диэбитэ. Инньэ гынан баран хаалбыта ол курдук экзаменнэр дьалхааннарыгар ол артыыска бэлэмнэнииҥин диэн оннук-маннык олох хуоҕа. Онтон эмискэ уулуссаҕа биир аймаҕымпын көрсүбүтүм Архипов Александр Омсонович диэн. Ол кини миигин тутан ылан эттэ, Домна мин химен бөтүөтөбү кытта көрүстүм. Биир эмит тыыппалаах оҕону көрдүҥ дуо диэбиппэр эйигин ааттаата. Бараҥҥын артыыс хараҕар иҥнибит буоллаххына бэлэмнэн, баран үчүгэйдик бэлэмнэнэҥҥин туттарсан көр. Мин эдэр эрдэхпинэ артыыс буолуохпун баҕарар этим. Онон баҕар дьэ мин туйахпын баҕа санаабын бараҥҥын олох эн толоруоҥ баҕар диэтэ. Толороҥҥун боруобалаа диэтэ. Дьэ инньэ гынан ол онно мин дьэ дьиктиргээтим, өйбөр дьэ тиийдэ. Кырдьык даҕаны итинник киһи ол инньэ диэбит буоллаҕына киччик да боруобалаабыт киһи диэн дьэ эрэл санаа кыыма киирэн онон дьэ ол мин артыыс буолар дьылҕабын ыйбыт суолбун тэлбит мин олох бииргэ өр сылларга бииргэ үлэлээбит бэйэм биир дойдулааҕым сүгүрүйэр улуу артыыһым Сиимэн Бөтүөтэп буолар. Кини буруйдаах онон бэйэтигэр да этээччибин эн бу буруйгунан дьэм эн үттү туохтааҥҥын мин бу артыыс буолан эрэйдэнэ сылдьабын диэн. Ол дьолбутугар буоллаҕына мин оччолорго оҕочоос өйбөр санаабар бу улуу артыыһы кытары мин биир оҥочоҕо олороммун аан дойдуну кэрийиэм саха театральнай искусствотын бу аан дойду таһымыгар таһаарсыам диэммин өйбөр да уоҕа. Оннук дьылҕа миигин күүтэр диэн токкуйдаһуоҕа. Дьэ ол курдук ол дьылҕам барахсан миигин сиэтэн, бэлэмнээн бу алҕаска тигирдик ровно ити мин эппит төрөөбүт көтөрдөөхпүттэн Ольга Григорьева диэн бу Саха театрыгар оччолорго артыысканнан уже биллибит-көстүбүт, дьон туоҕун өйүн-санаатын сүүйбүт, талаанынан даҕаны, көрүҥүнэн даҕаны наһаа талааннаах киһи ровно биһини кытары ити көтөрдөөх диэн сиртэн Быычыкаанык учаастактан икки буолан Москва куоракка ити үөрэнэ барбыппыт. Ити 1969 сыллаахха. Инньэ гынан биһи Москваҕа наһаа үчүгэйдик үөрэнэн, наһаа үчүгэй учууталларга түбэһэн, биһиги миигин ордук холобурун бэйэм наһаа ытыктыыр эмиэ онно учууталлаахпын Борис Владимирович Клюев диэн. Кини оччолорго эдэркээн баҕайы аҥы үөрэҕин бүтэрэн баран Щепкин училищетыгар туоҕунан педагогунан кэлбитэ. Оттон дьиҥнэ улахан маастарбыт буоллаҕына Михаил Николаевич Гладков диэн элбэх улахан уопуттаах, саастаах маастардаах этибит. Уонна элбэх уопсайынан наһаа элбэх үчүгэй учууталлар оччотооҕу дьоннор тыа оҕолоругар ыраах Саха сириттэн кэлбит оҕолорго Учууталларбыт даҕаны, ийэлэрбит, аҕаларбыт, аймахтарбыт курдук кыра оҕолору дьэ биһигини көрөн бүөбэйдээн, бачча 5 сыл тухары бүөбэйдээн бу артыыс үөрэҕэр үөрэтэн такайан үөрэппиттэрэ. Уонна мин онно ити үөрэммит дьылларбар киһи да быһыытынан, артыыска да быһыытынан, ол студентка да быһыытынан мин дьолум диэн баар. Интириэһинэйэ диэн онтон арай мин биирдэ ити хаһыс кууруска эбитэ буолла үһүс иҥин куурус буолуон сөбө буолуо ыстыды диэн туох культурнай туохтаах дом культуры курдук баар эп онно Москваҕа туох Москва эрэ буолуо дуо союз араанай туохтарыттан сирдэриттэн кэлэр творческай үлэһиттэр туох баар мустар сирдэрэ онно ресторан, кинотеатр мустан туох баар мунньахтар им буолар дьиэлэригэр онно киинэ көрдөрөллөр этэ омук киинэлэр ону буоллаҕына били уопсай цензурата суох тугу да быспакка туох баарынан көрдөрөллөр этэ ол онно мин Березняк диэн туох польскай киинэни көрдүм. Уонна наһаа сөбүлээтим ол киинэттэн наһаа улахан потрясение ыллым. Бу наһаа да талааннаах режиссер баар эбит. Уонна ол ол сэрии кэннинээҕи тыа олоҕун кэмэ этэ быһыылааҕа уонна наһаа сырдык, наһаа үчүгэй киһи дууһатын наһаа аймыыр, наһаа үчүгэй киинэ этэ. Уонна мин ол киинэттэн сөҕөн-махтайан бу маннык үчүгэй киинэни туруорбут режиссеру мин хайаан да билиэхтээхпин диэн киинэ саамай бүтэһик титрдарыгар кини аата таккыр тылы олох туран эрэммин көрдүм уонна Анджей Вайта диэн өйбөр хатаан кэбистим. Дьэ дьикти дии. Уонна мин бу киһини кытары үлэлиэм, бу киһи миигин бу театрга ылан үлэлэтиэ диэн өйгө миэннук суоҕа. Ол ол оннук үөр дьэ ол киинэ кэнниттэн мин хас да күн ол киинэннэн сырыттым бука мукутаата үс хонук буолуо. Киһи ол тугу эрэ оһуобайы үчүгэйи көрдөҕүнэ олонон туохтанан били дууһаҥ манньыйан таттаран сылдьаҕын дии. Дьэ ол оннук Онтон ол Анджей Вайта туһунан олох тумнул умнуллан баран мин төрдүс кууруска үөрэнэ сырыттахпын арай ми туох общагаҕа чугас олорор этибит үөрэнэр сирбититтэн онно арай көрүдүөргэ кэннибэр хоспун арыйаһаты хараҥа коридорга арыйаһаты турдахпына кэннибэр киһи саҥата иһилиннэ можно вас на минутку диэн Эргиллэ биэрдим арай хайдах эрэ хараҕым иирэр дуу диибин олох итэҕэйбэппин Олег Табаков турар. Ону хайдах бу хараҥа көрүдүөргэ Олег Табаков миигин кытары кэпсэтэ туруох олох кыайан өйдөөбөппүн соһуйан хааллым наһаа дьиктиргээтим уонна хайда эрэ били түүл дуу илэ дуу дии саныыбын. Онтон өссө өттө пойдем со мной вас ждет Анджей Вайта диэтэ. Ой, ага. Мин наһаа соһуйдум. Аны били Анджей Вайта диэн хайдах улуу киһитин билэбин. Мин дууһабын долгуппут польскай кинорежиссер буолар. Мин хайдах иччэ ол Олег Табакову батыһаммын таһырдьа таҕыстым. Хайдах тахсыбыккын өйдөөбөккүн. Уонна бэйэбин кымаахтаан көрөбүн. Кыдьык туутуһумуйа дуу диэн. Баҕар төһүүбүн дуу диэн Ол оннук дьикти түбэлтэ буоллаҕа дии. Ону бу хантан үрэх баһын оҕото, тыа оҕото төһө да бу артыыс үөрэҕэр үөрэннэрбин итинник ол буолуо диэн өйбөр да суох буоллаҕа. Арай таххыбыппыт маҕан наһаа үчүгэй улахан массыына турар. Ону мин арааһа түһүүр курдукпун быһыылаах. Тоҕо диэтэхпинэ барыта плавно миэхэ көстөр. Арай ол Долгуйан, уолуйан да олуйан буолуо. буолуо арааһата ол массыына маҕан массыына аанан аа үчүгэйдик плавно арылынна. Ол арыллыбытыгар наһаа пластичнайдык, наһаа элегантнайдык. Анджей Вайта таҕыста. Оччолорго ити били хиппилэр иҥин диэн муодалара быһыылааҕа абыс саҥа уһун баттах муода Москваҕа кэлэн эрэр уонна дубленка муодата буолан эрэр. Ити 72 сыллар, 72 сыл. Өп, 72 сыл. Инньэ гынан буоллаҕына ынырык элегантный уп-уһун дубленкалаах, мантыкайа сборкалаах Татьянка, онтукайы сиргэ дылы уһун дубленкалаах, уп-уһун шарфиктаах, ынырык элегантный киһи таххан кэллэ. Киинэ курдук бэйэтэ. Киинэ курдук өйбөр хатанан хаалбыт үйэлэр тухалар. Вот уонна буоллаҕына илиитин биэрдэ, аны мин илиибин биэрбиппэр буоллаҕына. Дьэ, биһиги угуйукка барыахпыт, ол кэнтэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Онон дьэ, туох кэпсэтиитэ буолбутун биһиги угуйук кэнниттэн биэриибитигэр истээриҥ, тэтим чааһыгар айар дьон биэри. Тэтим чааһыгар айар дьон биэриигэ бүгүн Саха Республикатын народнай артыыһа Домна Васильевна Уйгурова ыалдьыттыыр. Дьэ кэпсэтиибитин диэки ыытыахха дьэ бу түүл дуу, илэ дуу диэн Дьэ ол курдук ити Анджей Вайдовын көрсөммүн. Кини ол ити современник театрга Дэвид Рейп диэн американскай драматург «Как брат брату» диэн испэктээкилин туруора кэлбит эбит Польшаттан. Инньэ гынан онно Вьетнамка оруолугар киһи көрдөөннөр сылдьаллар эбит. Инньэ гынан миигин ол булан ыланнар, хассыныгар ол туох театрга ыҥыраннар туохтаан били кастинг курдук бэрэбиэркэлээн көрөн хаамтаран хайаан бараннар утвердии гынаннар мин дьолбор ити современник театрга Олег Табакова Валентин Гавы Константин Райкины Игорь Квашаны туох да итинник улахан Лидия Михайловна Толмачеваны кытары итинник улахан Россия наһаа улахан артыыстарын кытары биир сыанаҕа оонньуур биир ити современник театрга үлэлиир икки сыл ити спектакльга оонньоон иннэ кинилэри кытары үлэлээн туох даҕаны Итинтэн оттон миэхэ студент киһиэхэ наһаа улахан үөрэх буолбута. Кэтээн көрөн даҕаны хайдах дьон үлэлиирин, хайдах театр буолуохтааҕын наһаа улахан өйдөбүллэри, наһаа туох именно бу артыыс киһиэхэ ити икки сыл миэхэ наһаа улахан элбэҕи биэрэн, наһаа дьоллоох үтүө күннэрим ааспыттар эбит ити билигин санаан көрдөххө. Оннук эбитти. Онтон дьэтийдик үөрэнэн бүтэн, 74 сыллаахха үөрэхпитин бүтэрэн, орохпутун Ньурба театрыгар ыыппыттара, орохпутун манна Саха театрыгар хаалларбыттар. Мин Ньурба театрыгар баран 4 сыл үлэлээн бараммын, 78 сыллаахха манна Саха театрыгар үлэлии кэлбитим. Онтон үлэлии сырыттахпытына биһиги ити куурус туох 74 сыллааҕылар Андрей Савич Борисов армия кэнниттэн кэлэн ким Москваҕа режиссер үөрэҕэр үөрэнэ барбыта. Ол онно буоллаҕына кини мин наһаа үөрбүтүм онно үөрэнэ барбытыгар тоҕо диэтэххэ кини Андрей Александрович Гончаров диэн маастарга үөрэнэ барбыта ГИТИСкэ. Ол Андрей Александрович Гончаров туоҕугар мин ол студенныы сылдьан театрыгар Маяковкаҕа даҕаны ГИТИСкэ даҕаны наһаа элбэхтик сылдьаммын кини студеннардаах буолааччы. Туох артыыстары уонна режиссердары тэбис-тэҥҥэ биир курска үөрэтэр этэ. Инньэ гынан туох баар ол режиссерскай да актерскай да үлэлэрин бартын көрөр этим. Инньэ гынан ити хайдахтаах курдук улахан маастарын оччоттон наһаа сыаналыыр, наһаа сүгүрүйэр киһим этэ. Ол онно итинник улахан маастарга үөрэнэ барбытыгар мин артыыска быһыытынан наһаа үөрбүтүм, наһаа дьолломмутум. Инньэ гынан кини ити үөрэнэ баран бүтэрэн үөрэҕин бүтэрэн 82 сыллаахха Саха театрыгар дипломнай үлэтин үлэлии кэлбитэ. Онно Айтматовы били Пегий пес бегущий краем моря диэни туохтаан сценарийдаан холобурун киһи сыанаҕа маннык туруорар айымньыта диэбэккин. Муора барыта көстөр, ону сыанаҕа хайдах муораны көрдөрөр баҕайыный диэн мин наһаа сөҕөн дьиктиргээн. Аны туран Айтыматова оҕо сылдьаммын, оскуолаҕа сылдьаммын ытыы-ытыы ааҕар «Тополек мой в красной косынке», «Джамиля» уонна «Первый учитель» иҥин диэн айымньыларын оскуолаҕа ытыы-ытыы ааҕар кинигэлэрим буоллахтара айымньыларым. Уонна оччолорго эмиэ бу киһи айымньытынан айымньытынан испиктээкилигэр оонньуом, мин кинини көрсүөм, кини биһигини өрө тутан биһиэхэ махтаныа диэн эмиэ өйгөтө суоҕа. Барыта ити дьылҕа барытын хайдынаа дьиктити. Дьикти баҕайыттан. Бэйэҥ ким биир кэннигин атын дьылҕа бэйэтэ эмиэ итинник үчүгэй баҕайытык кэмигэр кэмнээх дьонугун кытта көрсүһүннэрэн диэн билигин эргийэн көрдөххүнэ туох эрэ туохтар бааллар эбит сиэтэн илдьибит курдук туох эрэ бэлиэлэр бэлиэлэр бааллар дии тоҕо диэтэххэ үөрэххэ киирэрбэр эмиэ наһаа дьиктитэ баар мин хойутаан кэлбитим ол үөһэ бүлүүбүттэн инньэ гынан миигин докумеммин олох ылымаары гыммыттара Ону көрдөхтөрүнэ быыппыычыкааны тыаттан кэлбит оҕо бу хантан артыыстаана аһыай диэн явно көрөллөр буллаҕа дии бу ылбаппыт диэн таах докумеммин ылан быраҕан кэбиспитэ ылбаппыт бүттүлэр диэн бүттүбүт инньэ гынан ол турдахпына арай биир күн курдук сирэйдээх уол кэлэн ол Семен Оконешников этэ ол кини кэлэн кини докумуонун ылан мин онно хосулаһан туруорсаммын хары күүспүнэн докумеммин ыллараммын бу артыыс үөрэҕэр барбытым. Онон барыта дьылҕа хайдах эрэ бардын мин дьылҕабын сирдиир сиэтэр курдук этэ. Барыта кыл даҕаны түгэнтэн Онон дьэ вот ити ол Хаарыан Хампа испиктээкил Андрей Саевич Борисов туруоран ити испиктээкил холобурун дьэ бу саха театральнай искусствотын бастаан Россияҕа Хабаровскайга таххыбыппыт. Освоение Сибири и Дальнего Востока диэн фестивальга барбыппыт. Ол онно дьэ аан бастаан ол Саха театрын инник улахан фестивальга кыттан олох би оччолорго Томашевскай диэн кириитигэ еврей кириитигэ көрөн сөҕөн махтайан бу фестиваль саамай бастыҥ испиктээкилэ бу сахалар бу оһуобай үчүгэй күстээх айымньыны туруорбуттар бу театральный фестиваль туоҕа туоҕа буолла диэн арыйыыта буолла диэн бу сахалар инньэ гынан культура эҥин диэн туохха хаһыакка да таһааран, журналга да таһааран дьэ итигирдик уже сураҕыран, аатыран киирэн барбыппыт. Инньэ гынан араанай фестивалларга туох Россия да киинигэр Сэбиэскэй Союз араана фестивалларыгар сылдьан, Грузиянан, ити туоҕунан Украина, арааһынай Киргизиянан туох да наһаа элбэх фестивалларга кыттан, туох да харахпыт аһыллан, туох дьэ кыайан-хотон куруук сээндэнэн туох даҕаны аха тэҥэ суох буолан дьэ итинтэн Саха театра Россияҕа даҕаны Дьолго, оччолорго били Сэбиэскэй Союз баарыгар биһиги наһаа элбэх дойдуга сылдьаммыт. Саха маннык саха театра, саха тыллаах театр баар диэн онно биллэрбит маннык бэйэбит миссиялаах даҕаны дьоллоох да дьон артыыстар курдук сананабыт бэйэбитин. Онтон өссө айды 88 сыллаахха эмиэ испиктээкилинэн аан бастакы аан дойду таһымыгар таххыы буолбута. Бастакы таххыыбыт Мексикаттан саҕаламмыта. Ону буоллаҕына оттон биһиги били туох ыырбытыттан ырааппатах дьоннорго наһаа туох этэ. 98 сыллаахха күһүн Өктөөп ыйга быһылааҕа Инньэ гынан дьэ эмиэ эппиэтинэс өссө сахалыы оонньуубут акыйаан уҥуор Атлантическай акыйааны уҥуордаан баран дьэ бу сахалыы оонньуохтаахпыт аны туох баар таһаҕаспытын оччолорго наһаа аҕыйах хайын ылаллар олох ахсааннаах артыыс барбыппыт онно оонньуур эрэ дьоннор аны туран туох баар тиэх үлэтин иһин үгүспүт бэйэбит оҥоробут туох баар көстүүммүтүн туохпутун барытын Тоҕо диэтэххэ то ырааҕа бэрт сыаната да ыарахан буолуон инньэ гынан аҕыйахха ини илдьэ барбыттарыгар дьэ долгуйан бөҕөтө акыйаан уҥуор 17 чааһы быһа көтөммүт. Аан бастаан Шеннон диэн Ирландия пуордугар түспүппүт. Оо, дьэ килэйэн халайан пуортары үчүгэйэ. Онно мин өйбөр санаабар хаалбыта Сиимэн Бөтүөтүп барахсан ол Шеннон пуортун туалетыттан таххан баран арай монолуоктуур. Биһиги сахалар. Эрэйдээхтэр хаһан бу омуктар туалеттарын курдук дьиэлэнэрбит эбитэ буолла диэн. Оччолорго биһи артыыстар барахсаттар бары эргэ баҕайы мас дьиэлэргэ оһоҕунан оттор дьиэлэрдээх этибит. Ол иһин бу ким Хиимэн Бөтүрүөбүс барахсан ол Шеннан пуордугар иннэ диэн эппитэ эппитэ өйбөр санаабар диирдэ хаалан хаалбыт. Инньэ гынан дьэ ол аны Кубаҕа тиийэн түһэн дьэ ол Мексикаҕа тиийэммит туох даҕаны бэйэбит сахалыы оонньоон олус диэн сөҕөннөр бу мексиканецтар диэн бэйэбит курдук наһаа Наһаа бэйэбит курдук. Наһаа бэйэбит курдук, наһаа оҕо курдук майгылаах, наһаа үөрүнньэҥ, наһаа боростуой, кып-кыра хап-хара чоҕулусчу көрбүт олох биһиэхэ маарыннаах. Оҕолор, эдэр баҕайы оҕолор этэллэр этэ биһи спектакльбитин көрөн баран. Эһиги уонна биһиги аймахтыыларбыт. Эһиги, эһиги дуу, биһиги дуу индейстэр төрүттээхтэр бу кинилэр. Ол иһин этэллэр, эһиги дуу, биһиги дуу ити Берингэ проливынан эһиги куоппуккут или биһиги куоппуккут дииллэр этэ эдэр оҕолор. Это билигин Хаха театра сотору сынньалаҥҥа барар. Аха, тон билигин аха. Онтон жеттон ти Саха театра холобурун итигирдик туох даҕаны Андрей Савич Борисов кэлэн театр эпическэй театр көһөн олохтоох даҕаны наһаа улахан сүдү айымньылар тураннар Ойуунскайтан, Алампаттан, Кулаковскайтан саҕалаан туох даҕаны ити туохтарбыт классиктарбытыттан саҕалаан туох даҕаны наһаа үчүгэй тыллаах-өстөөх, холобурун Ойуунскай үс саха төрүөҕүттэн Сиимэн Бөтүөтэп эмиэ туох аамай улахан биллэр оруолу буллаҕа дии Ойуунскайы. Онно дьэ кини Ойуунскай имэҥнээх, илбистээх тылларын саха норуотугар сыанаттан таһааран, саха тыла гар суолта үөскээбитэ диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, тэһэттуону соҕуһуну сылларга манна куорат сахалара олох сахалыы саҥарбат кэмнэрэ этэ. Сахалыы саҥарар сааттаах курдук кэмнэрэ этэ. Онно итиннэ дьэ ити иһити кэмнэргэ ити испэктээкиллэр тураннар Ойуунскай Алампа тыллара тиллэн барбыттара диэн эмиэ этэр кыахтаахпын. Ол эмиэ барыыһап даҕаны Хиимэн Бөтүөтэптэ өҥөлөрө эмиэ итиннэ наһаа улахан суолталаахтар. Оттон киһи өр сылларга үлэлээтэҕинэ, бэйэтин идэтин таптыыр буоллаҕына, бу өссө салгыы үлэлиэн баҕарар, үлэтин өссө күүскэ таптыыр диэн этэллэр. Дьэ, эйиэхэ хайдаҕый? Оттон биллэн турар, ол иһин биир оннук наһаа баҕаран да артыыс буолбатаҕым иннигэр мин дьылҕам итигирдик наһаа дьикти түгэннэри бэлэхтээн мин иһин биир артыыска буолбутпунан дьоллооҕунан бэйэбин артыыска быһыытынан ааҕынабын. Инники үчүгэй артыыс режиссердаах буоллаҕына эрэ артыыс буолар. Мин дьолбор Фомин Баһылай Михайлович диэн наһаа үчүгэй режиссерга эмиэ элбэхтик үлэлээн, кини миигин дьиҥнээх артыыс оҥорбут режиссерум кини буолар. Мин киниэхэ махталым эмиэ бэйэтэ туһунан олох кэпсээн. Онон ити режиссердар артыыс оҥороллор артыыһы. Билигин оннук кэм. Режиссер хайдах ити тоҕо диэтэххэ урукку курдук урут артыыска били көрөөччүлэр артыыһы көрө барар буоллахтарына билигин көрөөччүлэр испиктээкили көрө бараллар. Испиктээкил хайдах туруоруллубутун онно режиссер сабыдыала. Онно бу театр диэн холобурун биир эрэ режиссер дуу, эбэтэр биир эрэ артыыс дуу буолбатах. Манна сүүһүнэн дьон үлэлиир, улахан коллектив үлэлээн таһаарар биһи театрбытыгар испиктээкиллэри. Онно биһиги дьолбутугар, биһиги үлэлиир кэммитигэр Сотников Геннадий Петрович диэн наһаа улахан талааннаах нуучча художнига үлэлээн Уонна оччолорго туох Карл Сергучев диэн туох баар музыкальный спектакль таҥан таһаарыытын оҥорор. Ити барыта туох элбэх киһи үлэтиттэн инник улахан айымньылар таххаллар. Ол онно итинник талааннаах дьоннор мустаннар уонна ити Ойуунскай даҕаны Алампа да тураллар турар кэмнэригэр биһиэхэ күүс-көмө буолбуттара саха. тылын улахан улуу дьонноро ким Баһылай Бырдьахаанап, Ахааппыйа Еремеева ити олоҥхону олох өрө таһаарбыт киһи уонна буоллаҕына ким Дьэ ити дьоннор туохтарынан ити театр били суола арыллыбыта. Кинилэр холобурун сүбэлэринэн амаларынан ити Ойуунскайга, ити классиктарга биһиги театр эргийбитэ. Инньэ гынан саха тыла олох сайдарга, дьон дууһатын абылыыр күүстэммитэ. Олус үчүгэй дьэ итинник тылларынан биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Домна Васильевна биһиэхэ бүгүн кэлин ыалдьыттаабыккар биһиги махтанабыт. Өссө даҕаны бэйэҥ талааҥҥынан бу көрөөччүлэргин, саха театрын көрөөччүлэрин үөрдэ-көтүтэ сылдьаргар чэгиэн чөл буоларгар баҕарабыт. Онтон күндүстээчилэр бу түгэҥҥэ биһиги тэтим чааһыгар айар дьон биэриини түмүктүүбүт. Аныскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.